seal on selline, sinna tuleb nuga visata, siis see nuga on seal olemas. Ja teine on see, mis on selle, siis saab selle puunajal. See mees on see tunni, mis läks lohakalt kätte, läks võtsi tegema. Ja ta on seljaga teie poole, tuleb minna ja võtta maha käed siin selle taha siduda ja tuua transalasse. Transala on seal lindiga näidatud seal ees, paar meetrit teema. Oi, mu kallil enam ei lase. Ei ole hullu.